Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi peuˬ. Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'aw June ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ hk'aw suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 9. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 9. Ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ hui g'a shiˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, nyi ma yeˬ jaˇ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ Yaˍkoˆ, Keˍhpaˆ leh Yoˇhanˬ hui lehˬ, Baˍnaˍbaˆ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ laꞈ sha paˉ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve lehˬ, awˬ chawˇ te daꞈ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui geh k'ai leh, yawˇ hui lehˬ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve chaw hui geh k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ ceˬ Yaˍkoˆ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ tehꞈ meh ve chaw nyiˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ. Tcuh yaˇ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. AD 42 hk'awꞈ hk'e htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ yawˇ ve oˉ k'oˍ htaꞈ tawꞈ cheꞈ taˍ ve htaꞈ tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍlaˍhpehˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ chi ve kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ ve awˬ pa Yaˍkoˆ k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ k'oˆ ve chi awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo Htanˍdehˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, chi shehˆ g'aˇ maˇ heˆ awˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ hpehꞈ ve yoˬ. AD 3 hk'awꞈ te leh 62 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la ve yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ nyi paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ leh awˬ nyi ma kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ aˬ laˬ hk'e 30 hk'awꞈ teˇ geh chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ teˇ nyi le le yawˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ teˇ nyi le le mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ cawˬ nyaˍ leh bon maˍ k'ai laˇ ve chi htaꞈ a ciˉ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ Yeˍsuˆ htaꞈ g'uˇ peuˬ tehꞈ dawˇ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3, 20, 21 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh leh, shehˍ nyiˇ gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ e Maˍriˆ kaꞈ teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ paˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la leh taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yaˍkoˆ chi lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ tehꞈ ponˬ laˬ ve 30 hk'awꞈ htaˇ nyi mawˬ taˍ ve nyi mawˬ kuiˬ maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ ve Jawˇmawˇ, yawˇ ve G'uiˬsha, yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ k'awꞈ nyi mawˬ la ve awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh bon huˉ bon naˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Shehˍ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ a ve kaꞈ, awˬ hoˉ teˇ hpaˍ le, Yaˍkoˆ kaꞈ, Keˍhpaˆ kaꞈ, Yoˇhanˬ kaꞈ k'oˆ taˍ ve, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ meh htaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo hpaw e ve, chi hk'e hpaw e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, yeunˇ hkanˍ chehˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ la ve pa taw, AD 45 hk'awꞈ leh 49 hk'awꞈ awˬ kaˍ Yaˍkoˆ k'oˆ ve liꞈ le ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Yaˍkoˆ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo shu g'uˇ suhˍ shu awˉ lawˉ bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ la ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ Yaˍkoˆ chi. Yawˇ ve hkui tcuhˉ k'u htaꞈ kaˍ laˍ oˇ ve hkui tcuhˉ k'u tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, yawˇ hkui tcuhˉ tehꞈ leh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, chi pa taw yawˇ awˬ to lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ kaꞈ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ ngaˬ Yaˍkoˆ yoˬ tehꞈ nyi ma nehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ, AD 62 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ Maˍtuˇraˆ hpehꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw ve Yaˍkoˆ maˇ heˆ awˬ meh. Yaˍkoˆ chi ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ geh lo paw la taˍ ve yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yaˍkoˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ bvuhꞈ piˇ taˍ ve, awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lo htaꞈ caˇ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw Yaˍkoˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˉ peuˬ ve k'o, Yaˍkoˆ liꞈ htaꞈ g'aw ve k'o, co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ Yaˍkoˆ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ gaˇ le tehꞈ k'o, lawˉ peu teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ chi lehˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ geh teˇ geh aˬ laˬ hk'e 30 hk'awꞈ teˇ geh chehˇ ve, teˇ geh caˇ ve, teˇ geh uiˍ la ve, yehˬ hk'aw kanˉ teˇ geh te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ hk'e ceh te nyi mawˬ taˍ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ, nyi ma k'awꞈ pa ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yonˍ ve lehˬ kanˉ maˇ te k'o suh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve lehˬ yonˍ ve hk'e ngaˬ hui g'a te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ hk'a dehꞈ yawˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ maˇ mawˬ taˉ ve htawˇ, awˬ leh meuˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon maˍ tuˉ raˆ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, chiˇ aꞈ g'a taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ chehˇ leh naˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve lehˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh awˬ pa awˬ e awˬ maˇ yonˍ ve, ngaˬ hui awˬ chaw mawˇ hpehꞈ ve pa taw, suh la paˇ neˇ ve pa taw, teˇ naꞈ htaˇ suh ve chaw maˇ g'a mawˬ la ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon lehˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi, Kawˍneˍliˆ ve yehˬ k'a, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ ve yehˬ k'a, teˇ yehˬ k'a hk'a peuˬ peuˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˉ ve yehˬ k'a deˇ deˇ hpehꞈ ve. Ca lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ meh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve hpehꞈ chehˇ leh naˍ, oˇ hk'e yoˬ law k'o, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ pa awˬ e kaꞈ tanˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ ve chaw chaw nyi ma nehˬ lehˬ, taˍ ve chaw hpehꞈ ve law. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ mehˆ, yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Maˍkuˆ liꞈ 10 45 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ chi ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ tehˬ tehˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo, ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hui teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ uiˍ leh nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ngaˬ awˬ hoˉ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˍ kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˉ yanˇ kanˇ paˆ kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, sheˍ leꞈ heuˆ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ saˍ laˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ ceˬ yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ g'a te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ ceˬ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a te tuˬ yoˬ. Chi hk'e te g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ le. Nyi ma taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve teˇ ceuˬ loˍ ve law. Teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ yanˇ heuˆ gaˇ jaˇ, kanˇ paˆ heuˆ gaˇ jaˇ, aˉ yanˇ kanˇ paˆ aꞈ cuˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ leꞈ te ve hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, chi ve awˬ hk'aw leh miˬguiˬ yaˇ ve uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, hpu shi pa taw kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ piˇ, aˉ yanˇ pa taw kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ piˇ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve pa taw kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ piˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ ve nyi ma, nyi ma nehˬ lehˬ ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a. Teˇ g'aˇ k'oˆ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ daꞈ leh awˬ ceˬ te daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ co ha hpawˇ lo teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ cawˬ ve yoˬ le. Co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ mui baˬ ve, jo baˬ ve maˇ cawˬ. Teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ hpeˆ li tehˆ li hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ lehˬ, yawˇ ve liꞈ htaꞈ g'aw ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ, nawˬ hui yonˍ ve yoˬ laˇ? Yonˍ ve yoˬ k'o, yonˍ ve k'o kanˉ g'a te ve mehˍ, kanˉ maˇ te k'o suh ve hk'e le yoˬ mehˍ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui ve co ha chi teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yonˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi sheˍ. Maˇ shawˉ meuˇ laˇ, dawˇ yaꞈ tuˬ cawˬ laˇ? Yaˍkoˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi le, kehˉ maˍ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ cawˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi tehˆ nyi g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaˍkoˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ meh awˬ tehˬ awˬ na nawˇ chehˇ a ve chaw laˇ, zuhꞈ muiˉ jo chehˇ a ve chaw laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ yawˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ yuˬ, sheˍ liꞈ maˇ te, maˇ dawˇ uiˍ maˇ gaˇ uiˍ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh kanˉ te taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ leh, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ naꞈ laˇ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ leh teˇ nyi ma uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ chehˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw ha tehꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'a suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ nawˬ yonˍ ve laˇ. Nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ leh nawˬ k'ai kuiˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ yawˇ sheh k'ai chehˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ yawˇ haw shaˍ chehˇ leh, nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ, hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ shiˍ chehˇ-aw laˇ, shiˍ chehˇ-aw laˇ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, haꞈ shaˉ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ, maˇ chiˇ baˬ taˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ to yawˇ suh ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo nawˬ g'a poˬ k'ai tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ sheh k'ai chehˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ leh, nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ, hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ shiˍ chehˇ-aw laˇ, shiˍ chehˇ-aw laˇ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ, maˇ chiˇ maˇ taˍ, maˇ chiˇ maˇ taˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ yawˇ ca mawˬ ve, yawˇ kuˬ hkawˇ na leh yawˇ geh k'awꞈ la k'o, nawˬ htaꞈ yawˇ shehˍ k'ai chehˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ leh, nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ, hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ shiˍ chehˇ-oˆ laˇ, shiˍ chehˇ-oˆ laˇ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, haꞈ shaˉ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ htawˇ kaꞈ, maˇ chiˇ baˬ taˍ, maˇ chiˇ baˬ taˍ.